Mutongeria wa kiama kia PNU uria ari ngavana wa mbere kauntine ya Meru na agwatanirite na njuri ya rutere ruregani kiri ndiunga ntere cia Kisii, bubwijite nyuma yawe gwikira kirore kuringanira kiama kiawe kia PNU kwigika uria ugucua urais na tigiti ya kiama kia Jubilee. Nelly Kithinji ari na nteto iji na njira inkinyaniru. Sisi kama Jubilee na PNU tumesema tutahusika kwa utaratibu wa kuchagua candidate yule ataombea kiti ya urais kwa tikiti ya Joint or United Opposition. Sawa sawa? Lakini lazima tuketi tukubaliane conditions ni gani. Na tume hizo conditions lazima ziwe na uwazi na ziwe participatory. Sawa sawa? Lazima Wakenya ndio washikadau wa hii mambo wawe wamehusishwa kwa process ya kuchagua huyo candidate. Nyuma ya mutongeria wa kiama kia PNU Peter Gatirau Munya gwika ngwataniro kuritaniria ngugi na kiama kia Jubilee 2027 amwe na Fred Matiang'i, nandi ntuku ya narua nonekene rutere rwa Kisii, ni aria rutere rwa United Opposition rugukari na mucemanio ntere iji. Wengi wa mdomo. Kama hii serikali ni ya mdomo tu. Sawa sawa? Lakini si kama vile Mheshimiwa Matiang'i ameeleza, sisi tuko United Opposition. Tuko pamoja, hii timu yote, na Bwana Riggy G, na Bwana Kalonzo, na Bwana Natembeya, Bwana Eugene, na ile timu ingine yote, tunaenda pamoja. Sawa sawa? Sawa sawa? Ndio tuweze kutimua hawa mbio. Chama yangu ya PNU na chama ya Jubilee tumeshikana. Mumeona wazi nimeagizwa na hawa wazee na wakina mama wa Kisii nifanye kazi na nyinyi. Mimi nitakaa tu hapo hapo, tufanye kazi pamoja, tuendelee mbele. Tukiamua vile tutaamua, tutaenda safari hii mbele, kwa sababu we have no choice, because the country wants us to work together so that we can save this country. Na tukifanya kazi pamoja ni kupendana na kushirikiana na kuweka amani kwa nchi yetu, tuende mbele. Ni aria atongeria mwanya bagukari mucemanione juju na kugwatira ati bakagwatanira kenda kurita muntu umwe wa gukandana na Rais William Ruto. Sisi watupatie kiongozi mmoja. Wakikubaliana Fred Matiang'i, kura zote tunapatia yeye. Kutoka Paramount Kenya, tukiongozwa na Rigathi Gachagua, kura milioni 5 tunaweka kwa yule ambao watakubaliana. Kanyene ka Weru TV, mbita Nelly wa Kithinji.